Kasi nga swigimeta mahungu, muchudeni wa mulungu eStellenbosch University u tshove kamara ya muchudeni wa muntima a tsakamisela nhundzu ya yena. Xana ku ya hi mavonelo ya wena, leswi ku nga va ku ri xikombiso xa ntshamelo ra kona etiyunivhesiti ke? A hi tweneni. Nge vuli leswaku le endliwani hi ndlela ra xihlawuhlawu. Lexi ni nga ta vula xona i ku ri lokuwani i ku delela ka xiyimo xa le henhla swinene, leswi muchudeni loyiwani a fanekele ku tekeriwa magoza makulukumba hi ku khotsiwa a ya tirongweni a ya pfaleriwa na van'wana. Swa ha hlohletela xihlawuhlawu hi ndlela yin'wanyana, hi ku loko swo va swi kha swi continue hi ndlela leyiwani ende ku nga tekiwi goza ra nchumu, swi ta vula ku ha to hlupheka hina vanhu va nhlonge ya ntima, vana va hina ni vomakwenu wa hina lava nga lomu swikolweni. Hi mavonelo ya mina i xihlawuhlawu, hi mhaka ku loko a ku endla munhu wa nhlonge ya ntima a swi ta va sweswiwani a ta va a khomiwile, hi mhaka ku endli munhu wa nhlonge ya yo basa a va swi teki swi ri nchumu. Leswi nga endleka le University of Stellenbosch swi komba rinyadzu ka hina vanhu va ntima, and i endlelo ra xihlawuhlawu, a swi tshamisekanga, a swi basangi at all. Kasi mani na mani a nga humesa mavonelo ya yena hi ku cheka kumbe ku kamba xivutiso xa siku na siku eka Facebook ni ka Twitter hina laha hi kumekaka tanihi SABC Mahungu. Wa ka hina i mahungu lama khomela wona namuntlha, man'wana ya ta va kona nkarhini lowu taka. Ra ha perile.